Kondangan enak kali ya naik kuda. Biar nyampe sana orang pada ngeliatin. Hai. Kita jalan kondangan nih, brother. Lu kudu tenang-tenang jalanan ya. Kalau ngeliat cewek, jangan main bingsatannya mata lu. Ntar kebalik lagi. Kita jalan ya. Makan mantap dulu sana, ada rumputnya di rumah. Rumput gajah. Kita jalan. Ya. Huh. Ha. Ha. Pokoknya kita makan di sono. Ha. Tenang-tenang aja lu. Ha. Jauh banget lagi nyampe nya dah. Ha. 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 Biasa po, kita lagi naik kuda. Ha. Ha. Wah, dikit lagi no. No, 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 januran no. Ha. Hi. Huh. Ah, nyampe dah. Nyampe juga kita dah. Udah sampai, Bang? Lah udah, lah ini gua mau turun. Lah, cepet amat. Lah iya, tuh gua mau turun tuh. Dah.